Аркадий Новиковка бу Сахабыт сирэ биир биллиилээх, үтүөлээх артыыспытыгар памятник туруорааһыныгар конкурс буолбута. Бу ити матча киирээһиҥҥэ бэйэтин төрөөбүт алааһыгар киирэр суолга туруохтаах диэн буолта. Ол онно хайдах эрэ наһаа барыта соҕотох эрэ баайы турар курдук буолуо диэн бу кэнники задний фон, ол аата бу кэннинээҕи өттүтүн эбии кэнники оҥорон биэрбитим. Артыыс киһи буоларын быһыытынан оттон сыаната уонна оттон киинэтэ, кини көркүлүү өттүтүгэр киинэ устарын иһин быһыытынан бу маннык киинэ лиэнтэтин, бу фонариктаан, сирэй мааскаларын көрдөрөн, бу кини артыыс үөрэр-көтөр диэн темаҕа бу кэнники фонун оҥорон биэрбитим эбии. Оннуттан наар кини сэлээппэлээх, бу маннык хаалтыстаах, онтон уонна бу суумкатын бэйэтин наар илдьэ сылдьар элбэх киинэҕэ бэйэҕиттэн көрбүккүт буолуо. Хаартыскатын элбэҕи көрөн талан киһи барыта киинэтин иһин көрөр буоллахпыт дии, ол иһин кини дьээбэлээх көрөн туран движениетын булан талаһатаабытым. Оттон бу бронзаҕа үлэ бэйэтэ 2 метр үрдүктээх буолуохтаах. Бу үлэ саҕаланааһына диэн элбэх үлэттэн тахсар. Бастаан аан бастаан сымнаҕас материалга оҥоһуллар да, ол аата глинаҕа. Аан бастаан каркас оҥоһуллар, онтон дьэ глинанан сыбаан оҥорон бүтэрэн, ол тухары оҥорорум тухары мин Анна Иннокентьевна Лаакытары уонна бу Аркадий Новиков оҕолоро, сиэннэрэ араската кэлэн көрөллөрө-истэллэрэ буолуо. Барытын били сөп, маннык буолла дьэ диэбиттэрин кэнниттэн дьэ аны формаланар бile. Ол формаламмытын кэнниттэн форматын биһиги атын куоракка ыытабыт. Аһа, бронзаҕа куттара. Манна Дьокуускайга кыаллыбат оннук. Ол иһин атын куоракка баран кутуллара буолуо. Онтон бу кэннинээҕи өттүн дьэ маннаттан оҥоһуллар. Маны бу кэннин фона бронза буолбатах, бетоҥҥа буолуохтаах тимир уонна бетон. Аһа, бу маны манна оҥоруохпут бэйэтигэр да, бэйэбит мастерскойбутугар диэн. Онтон дьэ бу үлэ сымнаҕас материалга оҥоһуллан баран, баран кэлэн айанныыр игинниир. Онон кэтэһиилээх-маныһыылаах оҕус буолар курдук үлэтэ элбэх.